90 lifundeka ngolhlobo osiwabala ikhaya lethu isizukulwana ngesizukulwana ungekazali indaba ungekadala umhlaba nelizwe bangunaphakade kude kube ngunaphakade wena unguThixo uyamguqulela entshabalalweni umuntu uthi buyelani bonyana babantu ukuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo njengomlindo ebusuku abakhulisa abanjengobuthongo kusasa banjengengca ehlumayo sasa iyatyatyamba ihlume ukuhlwa iyasika ibune ukuba sigqitywa ngengqumbo yakho siyaphanqiswa ngomsindo wakho inkohlakalo zethu zibekile phambi kwakho izono zethu zifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kubuso bakho ukuba yonke imihla yethu idlule emsindweni wakho siyaqhiba iminyaka yethu njengembali mihla yeminyaka yethu iminyaka 70 naxa ithi ngenxa yokomelela ibe iminyaka 80 mandla ayo abubunzima ububi noko ukuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke banawa zamandla engqumbo yakho umsindo wakho ngokuyikeka kwakho saziso ukubala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elungileyo uyayova koba kade kangakanani na uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho sikholise kwakusasa ngobubele bakho size sigcobe sivuye yonke imihla yethu sivuyise njengokwemihla wakusibandezele ngayo ngokweminyaka sabe sibona ububi ngayo akubonakale izenzo zakho ezicakeni zakho ubungcwalisa bakho kubantwana baso abuthi buhle bukaYehova uThixo wethu ube phezu kwethu umsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu ewe umsebenzi wezandla zethu uqinise udumisa kuyisena kuye unyana Vice ndingatyanga maxesha ngoba uba ngaba bendizawuthetha kule ndawo bendizawuthatha laa nto ithi nguba nawa zamandla engqumbo yakho nomsindo wakho nangokoyikeka kwakho besizawuthatha loo ndawo kodwa ngenxa yokongamaxesha bazalwane mandinicele ezi guilders executive nisiphathele impahla ezi bezinxitywa nguSister Abona
otata bonke, omama abakhoyo, intombi, family lapha ekhaya, umkhosi kaJohn Wesley, One Heart, One Way, elikaKristu igama molweni. Ndicela senzeleni abone umsebenzi ngokwendlela efanelekileyo. Masicele executives zincede zisikhaphe siyothatha ibhatya lentwazana. Masicele zonke executives zisincede ngokwe-hierarchy yazo, sihambeni siyothathana ibhatyi kaSister Magaba. Willing to the President. One Heart is builders. Bomama i-builders zicela ukhathwa ngapha ya. Ubothatha umadodana bakhona bacela ukhathwa ngapha abantu abatsha. I-executives. Namhlanje
Ndibulise utata uBashumayela bakhoyo phakathi kwethu. Ndibulise oomama unoBhayibhile. Ndibulise oomama bonke nevayisi yakho. Ndibulise amadodana. Ndibulise intombi. Ndibulise ivayisi neegilda zonke. Ndivumele ndithi one heart. One way. One heart. Brother Vice, ebenindicele khona ndile ndakwenzile kwifemeli kamama Magaba. Bendithe ndiyocela ibhatyi kaSister Abona Magaba. Ndicelile ke ngamazwi kwincwadi kaSityhilelo uchapter 2 uverse 3 uthi uthwele unomonde uthe ngenxa yegama lam wabulaleka akwadini. Otherwise babenza uthetha inshumayelo babenza ushumayelo uthwele unomonde ile bhatyi umonde nokuthwala kule bhatyi ubulaleka kule bhatyi. Usister Abona ndizawuqosa bazathi Abona sazi bungabizwa ngegama uthanda. Usister Abona ebetyhutyha ngale bhatyi ndibhlungu eBaravayisi ngoba sister nobhala kanisa le bhatyi kum. Ndibhlungu into yoba le bhatyi ibifudula ishushu ifudumele ngondiyibona igodola ngoba isenamntu uzayinxiba. Usister Abona ebetyhutyha ezistrato siye Samoreni kwi-society seSamora emanya phaa. Ufike ngo-2019
uqala kwakho ufika emanyanweni wathatha le bhatyi kwimanyano zonke esicaweni wathi ngenxa yoba ubude endleleni kukhona waphinde wathi vu wabuya ngepasika le azamkhumbula iGildas uthwele unomonde wabulaleka endleleni thanda ntwinyeke sister Nobhala khange ohluleke usister obona endleleni futhi khange angazazi buzobhubha ebezazile wakhayisa wakhangela wardrobe yakhe wachwetha isihlalo wachwethwa umkhokeli wakhe wathi ndibiyele emanyanweni ndibiyele ecaweni wabuyiselwa wazaliswa wabiyele emanyanweni wahlala esitulweni wathi ndibiyele emanyanweni yami ndizogubula emanyanweni yami ebeyazi indlela nilizikala imcodele nje ngoYesu Christmas amen thatha sister Nobhala tata befundisi otata bonke abakhona umama noBhayibhile uvayisa umama bonke mama uvayisa amantombazane amantombi onke iindwendwe zethu ezikhoyo uvayisi weWesley Guild neGildas zonke one heart one way sister Sihlalo waseSamora undinika le bhatyi sister Magaba ngamazwi akuzithilelo brother Vice nami ndiyamkela kumazwi akuzithilelo ichapter ngu7 iverse ngu17 ngokuba imvana esazulwini setrone iyakubalusa ibakhokhele emthonjeni ephilileyo yamanzi waye uThixo uya kuzisula inyembezi zonke emehlweni abo saka ambona wanikwa le bhatyi brother Tonyela okanye esisinxele ngoku wayevavanywa wanikwa ipamphlet echazayo uba isinxibo sakaWesley Guild sithetha ntoni namhlanje ndizophila ndizokhumbuza mhlamba abanye bethu balibele ihempe emhlophe imele uxolo yakuyifumana ke ilizwi khona kumaGalati 5 uverse 28 ithi ke umanyano lolwezi Guild lusekelezelwe phezu koxolo iGilda umxolalanisi ukubona ke ngesmile sika sister Magaba into yokuba ungumuntu onoxolo sisicima mlilo ngumanyanisi ngumonwabisi sisithi siphe uxolo Nkosi ngelwethu ixesha amen eyesibini leli dayi idayi eliRoyal Blue imele ubungcathu okokuba umuntu omtsha kufuneka azikhwebule kwiziyobisi eziselwayo okanye ukuchaya angoyisa ukulawula umqala wakhe ngokuba usisidalwa esitsha akukho nto ingaphandle komuntu ethi ingene kuye ibe nakho umenza inqambi zizinto eziphuma kuye ezimenza inqambi umuntu kanjalo eli tayi liphawu lesikhumbuzo semithetho yonke uThixo wanika abantu funda kwiNumeri 15 uverse 13 ekugqibeleni sithi ubungcathu nolulamo ukulunga nobubele amen iRoyal Blue imele ithemba sister Magaba uthe sister Martinise ekuhambeni kwendlela wakhe wathi bucala kodwa wakhumbula into kokuba ithemba ukuze akwazi ukuphila apha brother Vice emhlabeni makabuyele kwithemba linguYesu Kristu funda izityhilelo 2 verse 10 umanyano lweWesley Guild lusekele
okokuba lizise ithemba kubantu abaphelelwe lithemba nabasemanyanweni ukuze bangabhubhi umsindiso bengamazi baze kugqibeleni bathi ulithemba lam ndotsho ndinyanisile. Utshilo ke nakwintshumayelo yakhe yokugqibela kulaa Sunday wathi sithobeni phantsi kwesandla sinamanye bezisithemba brother Vice ebantwini abaphelelwe lithemba. Ibe yimbasa le yeWesley Guild imele ingcina sifuba. Funda kwiThesalonike bokuqala uchapter 5 uverse 8 okokuba ilungu lomanyano libe nengcina sifuba izinto zomanyano ziligcina kulo. Nxibani niphela ingcina sifuba esingqina ubulungisa kubo bonke abantu. Amen. Ibe ibadge yeWesley Guild. Ibadge yeWesley Guild imele inhliziyo. Funda kuMateyu 5 verse 8 ithi inhliziyo yeGilda mayicoceke ingagcini izinto ezimbi ezingakhiyo lezi luhlazisayo umanyano ekugqibeleni. Bathi inhliziyo yaphukileyo negqobhokileyo akakuyidela uThixo. Andikhumbuli ke brother Vice ever since ngo-2019 kubizwa ikomiti yesekethe kuthiwa sixakiwe ngu-Abona. Zange sayiva nonto. Ibe yibonnet. Ibonnet eRoyal Blue imele usindiso. Funda izenzo 4 verse 12. Ungumuntu omtsha ngokwasemoyeni usidalwa esitsha. Umtsha ngengcinga ngezenzo nangentetho ekugqibeleni uthi thwalani umnqwazi walo usindiso niphathe ikrele lomoya ilizwi likaThixo. Uculwe uamen. Ibe kokugqibela iskate eSoRoyal Blue sinamacandelo abane amele okokuqala ubudlelwane. Budlelwane ke phakathi komuntu nomuntu ebenabo kuSister Magaba ubudlelwane. Ngitheke xa ngiqala uthetha ismile sakhe besithetha yonke into. Ebenabo ubudlelwane phakathi komuntu nomuntu. Ebenabo ubudlelwane phakathi komuntu noThixo ngoba ngesingekho kule ndawo namhlanje ukuba ebengenabo ubudlelwane. Okwesibini inkcubeko ebethobekile uSister Magaba. Okwesithathu uphengululo lwezibhalo. Igilda ke kuthiwa ibethwe egxeni brother Tonyeka. Andikhumbuli ke uSister Magaba bekhe wathi ke uSister Manomela apha evekini wathi egqitywa onxitywa kwathi uGilda besandonxitywa mazizoshumayela kuthiwa watakaqala ngoba ebeyazi lo sika consecration lophengululo lwezibhalo. Ukwenza inceba ungajonganga nzuzo. Funda kuMateyu 28 verse 20 ekugqibeleni sithi ezi zinto mazikhule enhlizweni onke amaxa zindincede ndinyothule konke okusixaxa. Amen. Brother Vice isondela kuwe Ncibane. Ithi nansi inguquko kaSister Magaba ebeyisebenzela seselapha emhlabeni. Isondela kuwe Brother Vice. Sibulele kakhulu Sister Nobhala. Ngabeni ngokufundisa abakhoyo ngokwangeli amagosa balapha ekhaya. Otata bonke abakhoyo omama nawo wonke umuntu okhoyo manje ngamaxesha sithi molweni. Sibulele kakhulu Sister Nobhala kusukela kusihlalo sosho Nobhala. Isaya ku Brother President uLmanyano. Kodwa Brother President uLmanyano
phambi koba ndizise kuwe Ncube, ndimamele usihlalo waseSamora esithi uSister Magaba ukuthi ngicawe ngo-10 to 8 okanye ngo-10 to 9 anxibe le bhathi aphume kule gate esiye emanyanweni. Kanti umfundisi uManzezulu ebesithi xa ejika kwezikona afike belapho nyana nentombi baba behleli ngezinto ezimnandi zeleliso, agqithe my president ezolile, abonakalisa inkcubeko yolumanyano ngokuthi noba umntu nalumvangeli uthi egqiba usela into yakhe emnandi athi one heart iphendule le ntokazi ithi one way. Kuba uchubekile mfundisi uManzezulu enganyivuleli mntu, kodwa ngoku uthi organizer wale manyano eyona nto imkhathazayo brother Gqamani yinto yokuba abafana bebehlala klazo kwezakhona begqitha kuzo agqithe enxibe le manyano brother Cekiso abazuphinda bayibona intokazi ezabinxibe le manyano engabona. Uthi brother organizer, brother president, noba Nkosi yam imizuzu mihlanu ukuya kwelishumi, siyeke brother president, siyeke brother president, sihambe no-organizer singene kwazi sitrato siyothi ewe kwenzekileyo sizawubuya brother president, sizawubuya, yakuthembisa Nkosi yam, sizawubuya nayo siyiphethe sivumele, kodwa ngoku sivulelwe indlela apho sithi qhu singene kwazi sitrato sesiSamora siyothendelele senyanisweni ukhithile
last verse yayibekwe le ntombazana isithi sithobeni phansi kwesandla sizawuthi qhu sibonise sesistrato umsebenzi kabo sisithenena nasenyanisweni sasesamora Sister Magaba, sihamba nengubo yakhe ngoku siphakamisa phezulu brother Mike ngoba lena isingu liyakhona ngoba Sister Magaba ukhala kwakhe ngoba abizira kuthixo bathi ukhala uzinile basambele uSister Magaba.
bezihambo ngabantu bebona ukabona okanye isystem bathe sisibathi sisiphakamisile sathi sonke niphinde nimbonisile azaba ngamanqina loo nto namhlanje sizawujika bakatonyela
Yeah. Roll up and fast. Yes, you confirm, Brother President. Yeah. The unanswered questions. Yeah. Abanye abantu bemane bebuzana. Ingaba ngila system enjena kanjena. We want to confirm such questions. Amen. Ndiza kuwe Nkosi yami. Ndiza kuwe Brother President. Ngiphethe le bhaji lentombazana. Amen. Kuthethiwa apha ngayo yaqalulwa. Kwachazwa each and every item ekule bhaji ufundisa umanzi ezulu into yoba imele ntoni. Yeah. But ibinxitywe ngu-Abona. Ibinxitywe wayinyamezela Brother President. Eyinxibe eyi-broken soul. Xa enxibe le bhaji yamnika i-inner comfort. Ngoba kaloku uba le bhaji uyayazi uthetha ukuthini kuwe. Ngexesha lokubulaleka kwakho ufake le bhaji ufumane i-inner comfort. Ebenjalo lo sisi. Umvangeli sina problem. Sina problem ye-gingers. Ezithi xa zinganxibanga le manyano. Yes. Zithi akukho mandleni yoba ndingayinxiba lo manyano. Ikhona into endiphazamisileyo. Uqonda into yoba Brother Bomvu elele nasentansweni akayazi iminingi yale. Uba wawukhathazeka ubethwa ngamaqhela ilizwe ikunika i-inner comfort. Kodwa lo sisi lona ebinxibe ebulaleke njalo. Ndiyisondeza kuwe Brother President. Ndiyisondeza ngala mazwi lapha kwincwadi ka-Isaya chapter 63. Kukho umbuzo phaa kula vesi yesibini. Yina uba sibe yingqombela isambatho sakho. Ndisondeza isambatho esiyingqombela. Ndisondeza isambatho mfunzuzu umanzi ezulu ebesiquma inyembezi. Yiyo loo nto kuvela lo mbuzo uba yinina uba isambatho sakho sibe yingqombela. Sister Secretary, besiquma inyembezi sika-Abona esisifatho. Yiyo loo nto singqondo.
kodwa noxa kunjalo nje Nkosi yami ngithumele emanyana ndoba lokucela usibethelele esikhongwaneni iselungelwe Brother President lokuba iyoma esikhongwaneni we have no doubts ngayo because usister abona uyisebenzele akayisebenzelanga ke Brother President ngokuba amane ekhupha into zole emanyana ukuyisebenzela kwakhe included ukuyiphila le manyana mandingqinele nto ngelithi Brother President uba khange uyibone ivideo kaSister Magaba from the last Sunday before she passed away awuzuyazi le nto ndiyithethayo. But the video that circulated kumakhasi onxibelelwano was evidence enough naba ebeyiphila le manyana. Yiyo loo nto ndisithi iselungelweni lobheka esikhongwaneni. Iba njalo Brother President iGilja esebenzela umanyana. Yes. Asigwagwisi ngayo. Hayi madoda. Abanye abantu njena kwenzeka into ba mfuthu manzi ezulu. Bamana besive into ba there was a break period apha emanyeni ngentombazana. In terms of the administration yomanyano, there was a break period, but ukuyiphila le manyano akangayiyeke. She had no break period ekuphile le manyano. Yiyo loo nto iselungelo loba ibheke esikhongwaneni. Yes. She was very disciplined. Ebeqhubekile. Osiba le manyano bebaphila. Yes. Akhosi ebemqhushela ngasemva athi this doesn't apply to me. Sina Giljazi eziphila osibe manyano when it suits them, but that Gilja lena ibingekho uthi unqande iGilja ngosi inganqandeki abengekho njalo magama Brother Vice bengekho njalo magama spiritually besiphila iGilja kumele ibe ngumuntu ehleli nje iyakwazi ukuphilisa omunye umuntu spiritually. Ubigeli njalo kodwa kwenzeke inyanzelekile beke esikhongwaneni. Yes. She was restoring ithemba kwelimanyana. As per its description, yes, practice of my life. This is when we say, a question who said, studies to commit Eyona nje exabiso
wawunguqamata ngokhokho bethu abanguqamata ngoba umkhulu bethu wathi ngenxa yoba ukwexesha waba uqobo uThixo wethu namandla sisondela kuwe emveni kwemini atikani siza Nkosi yam sithobe intloko inyaniswe msulwa ngeyoba Thixo namandla akumnandanga Thixo namandla obusigubungeleyo Thixo wethu olungileyo abehlukaniswanga Thixo namandla nakwivumba lomzondo Thixo wethu olungileyo siza Nkosi yam sithobe intloko inyaniswe msulwa Thixo namandla okwethu kwazi kuphelile Thixo namandla amakhulu siza Thixo namandla phambi kobuso bakho Thixo wethu olungileyo Thixo namandla siza sibeleke izandla Thixo wethu olungileyo sisiza Thixo namandla kuba sesilandela umbongo Thixo wethu othi siza kuba sicengwa ligazi lakho Thixo wethu namandla Thixo wethu olungileyo ngatha ke Nkosi elelikhaya Thixo namandla lakwamagaba Thixo wethu namandla ngatha ke Thixo wethu olungileyo unginamazwi Thixo namandla amakhulu ngenxa yomprofeti Thixo namandla wathi waqinisa amadolo agexayo izomele zizandla eziwayo Thixo wethu olungileyo ngatha ke Thixo namandla nase sisigaba sale nkonzo Thixo namandla ingunqonso ncawe enkonzo esize lapha Thixo wethu ngatha Thixo namandla amakhulu nanku umthandiswa Thixo namandla amakhulu azawuphakamisa izandla ebheke esikhwenkwaneni Thixo wethu olungileyo benze Thixo namandla atshintshe angabi ngumntu welilizwe ngoba Thixo wethu olungileyo sazi wena sithi sakwenza Thixo namandla ungekho wena usuke Thixo namandla sibhaqe imbulaleko ekwenzeni kwethu sincede ke Thixo namandla amakhulu sinika amandla emandleni Thixo namandla amakhulu sithi xa sizawungena kwezinye zezigaba zale nkonzo Thixo namandla amakhulu belivumbe elimnandi ncede ke Thixo namandla amakhulu xa belila Thixo namandla umane ukubeva Thixo wethu olungileyo uthi Thixo namandla kuba Thixo wethu olungileyo bangabantu nabo bazamana ukuva incwina emizimbeni Thixo namandla mane ukwatyula ngebhitumene yezulu Thixo wethu olungileyo uthi Thixo namandla kwindlela abaza kuyihamba kuba Thixo wethu olungileyo sesinye sesiqalo sehambo esi Thixo wethu olungileyo bancede ke Thixo namandla umane ubakhapha ngehlekile yasekhaya eswini khona ukuze Thixo namandla amakhulu bathe kwenzeni kwabo Thixo wethu olungileyo bangaphosi nganye nceda ke Thixo namandla xa kunqena kwazi ufika kaloku nguyizolo namhlanje senkwethu kusephakathi Nkosi bawo ngameli nxa yoba khona sister abona lebhaki kasister abona esikhungwaneni sithethile yonke into ebekumele uba ziyithethile hayi ngifuna ukuthethisa yona kuwe Mandibulele esikhali andisazuchitha xesha masivumelane ngelithi iprotocol yonke observation ukuze sikhawuleze sibuyisele kuvice sibheke emvuselelweni kudala nokwamahashe eqhothoshiwe kufuneka sikhululeke ndicelwe ngutata uJanki umongameli wale second president walomkhosi kuba ngenxa ye-commitment zecawe akakwazi ukuphuma ngela xesha lesivumelwano wathi kumna kumfundisi incedeni izinkosi zam balekani egameni lam liyothi sikhona ndenzela uba ke ndiphendule umbuzo ngoba ngokundime apha umoya uyandixelela kuba ndithunyiwe
kunjalo nje inkosi yami ilinde ireport ngoba le nto beyithumile yenzile vice ifuna uba undikhombise isikhonkwane esiyakuvuka nomhle kodwa uthe umongameli ze ndithi apha icawe iyangqina icawe iyangqina uthe uthi umongameli ithethe loo ntoba into endenza uba asidlulwa asibe lapha icawe iyangqina uva isikusakhangela isikhonkwane kodwa zigildas nefemeli yalapha ekhaya kwincwadi yeGenesis ngamashumi mathathu anesixhenxe ivesi mashumi mathathu anesithathu yabona kuba omadodana bayayazi kakhulu le vesi ngamazwi nje aqhelekileyo nayithetha ke ingxaki endinayo ndathi ndiye ndikhangele ezi vesi zaziwa ngumntu wonke enzela uba xa kugoduko amane sithi umfundisi khange afike kule ndawo umntu akwazi naye ukuzishumayeza uva isike ingathi uyasibona isikhonkwane kodwa usafuna ukuqinisekisa uthi umbhali phaya zigildas ingubo yonyana wami ingubo yonyana wami incwadi yeGenesis chapter 37 verse 33 ingubo yonyana wami uthe umongameli masizongqina uba iyaziwa le ntombazana ibinxiba lengubo akuthethi mna ke kuthetha umfundisi uJantyi yonke into endiyithetha apha ndiyithetha egameni lakhe kodwa eyona ndibuhlungu kule ngwevu vice inkosi yami xa sibheke esikhonkwanini ithi ndawude ndiye kwelabafileyo ndinesijwili ngoba inene uqwengiwe uthe xa uthetha apha wathi kuntheni iingubo zakho zingqombele ngoba ibali lithi aba bazalwane bathi xa beyibuyisa ingubo kuyise bayidlulisa phezu kwegazi xa begqiba baya nombuzo kuyise khawufanise ayongubo kanyana wakho nale ingwevu yabheka edongeni yalila xa ilila yathi kodwa noba izinto ndiyalibona lona igazeli ndiyalibona lona ndiyalibona ukubahlakahlaka nokwenzakala kodwa le ingubo yonyana wam ngoba noba bazalwane okomzuzwana singadlakazwa athi umhlabelelo wecilongo ndiyazi ikhona ingubo emhlophe kakade zigilda zasekhaya ezalapha ziyaguga zilahleke kodwa kaThixo ayigugi le ingubo yonyana wam hlabelani izigilda egameni likamongameli ndibheke esikhonkwaneni sawubheka emvuselelweni lapha ekhaya sizise umsebenzi womntana wenu sibuyise inyawo zomntana wenu sizobulela ngethuba emaneni siboleka lona
ebenithi xa nimdinga besithi nosihlalo uyamdinga elimanyane nasuke yena khetha umanyano. Sizothi umntana wenu ukubulaleka kwakhe akulambathanga enkosini. Ngamana kuThixo anganisikelela bazala nithuthuzele. Egameni lebandla i-The United Methodist Church of Southern Africa kwisithili saseKapa phansi komongameli umfundisi uMM Dyanki okwangumongameli wesekethe yaseCape Town West. Ndiyayixhoma le bhatyi egameni loThixo uyise, uThixo unyana, uThixo umoya oyingcwele benguThixo emnye. Bavayisi xa ndifika apha phande ndingaphinde ndithethe mandithi kuthi sizigilders lena inkonzo ayenzelwa nobamba. Lena inkonzo ayenzelwa nobamba. Usazoba nangxaki ngenye imini vayisi kaLugongolo ndimkuLugongolo athe behamba rhoqo ekhona rhoqo athi awucimela xa kuvula incwadi zithi incwadi asimazi uLugongolo. Le nto ndithi lena incwadi inkonzo ayenzelwa nobamba. Le yenzelwa abo bayigcinayo nabayithandayo imithetho. UYesu wathi uba niyandithanda igcineni imithetho yakho. Into yenza uba sibe lapha bekutsho wena vayisi kuthi usithi zonke izinto zenzekile. I want to sound that warning bell to us nabangekhoyo apha into yoba lena inkonzo lena yenzelwa abalekele ugqatso ngomonde. Bathi chu besendishilo ke ndathi ingubo kanyana wam, ingubo kanyana wam le ngoKristu inkosi yethu. Amen. Hlabela mhlabeli sibheke emvuselelweni. Ikhulu